Кӑкӑр шыҫҫи – чи анлӑ сарӑлнӑ онкологи чирӗ. Чӑваш Енре пӗлтӗр усал шыҫӑллӑ 4000 ытла хӗрарӑма шута илнӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницин маммологи центрне цифра мелӗпе ӗҫлекен оборудовани кӳрсе килнӗ. Ҫӗнӗ аппарат кӑкӑр шыҫҫи пуррипе ҫуккине пуҫламӑш тапхӑртах палӑртать. Ун чухне ӑна сиплеме май пур. Усал шыҫӑпа кӗрешме медицина ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мел сӗнет. Паянхи онкологи центрӗсене пахалӑхлӑ оборудованипе пуянлатаҫҫӗ, тухтӑрсене вӗсемпе ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Диагностика ҫӗнӗ шая ҫӗкленет. Пирӗн республикӑра куҫса ҫӳрекен икӗ маммограф пур. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа вӗсем Чӑваш Енри тӑватӑ района ҫитме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Тухтӑрсем 2000 яхӑн хӗрарӑма тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 25-шӗн пуҫламӑш тапхӑрта аталанакан кӑкӑр шыҫҫи пурри паллӑ пулнӑ. Чире вӑхӑтра тупса палӑртнӑ, апла пулсан ӑна сыватма та пулать. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин маммологи центрӗнче цифра мелӗпе ӗҫлекен оборудовани 3-5 миллиметрлӑ шыҫӑсене тупса палӑртать. Ахаль маммографпа диагноз лартнӑ чухне иккӗленӳ ҫуралма пултарать. Ҫӗнӗ оборудовани вара чир ӳкерчӗкне кӗске вӑхӑтра тата тӗрӗс кӑтартать. Ҫӗнӗлӗхпе участокри тухтӑр сӗнӗвӗпе тата диспансеризаци тухнӑ чухне усӑ курма май пур. Республика валли хаклӑ йышши маммографи оборудованине патшалӑхпа уйрӑм харпӑрлӑх килӗштерсе ӗҫленипе туянма май килнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.